bir anımı anlatayım da yıllar önce Kanada'da hızdan dolayı mahkemeye gittim, başvurdum. Mahkemede 25 kişi var odada. Benim önümde bir Çinli bir adamcağız gelmiş. Hakim sordu ne var falan, açtı dosyayı. Elinde böyle bir tane zil. Zili de böyle eliyle ding dong yapıyor falan. Adam da İngilizce de sıfır yani, hiç yok. Zili olmadığı için polis ceza yazmış adama. Ama o zili de elinde getirmiş ya, böyle mahkeme salonu gülmekten böyle millet yerle bir yani. Hakim affetti tabii ki. Yani diyor ki bu zil yok diye bana $120 ceza yazmış Kanada polisi. Yani işte Amerika'da hayatta öyle bir ceza yemezsiniz yani.